Наука тата университет наци проекчӗпе килӗшӳллӗн вара Чӑваш патшалӑх университечӗн виҫҫӗмӗш общежитине юсаса ҫӗнетнӗ. Унта техника факультетӗнче вӗренекенсем, ҫавӑн пекех чикӗ леш енчи тата ҫемьеленнӗ 400 яхӑн студент пурӑнӗ. Хваттерти пекех теҫҫӗ ҫӗнӗ майсене хаклама ӗлкӗрнӗ ҫамрӑксем. Пилӗк хутлӑ общежитине 58 ҫул каялла хута янӑ. Унтанпа ӑна пӗрре те тӗплӗ юсаман. Реконструкци хыҫҫӑн ҫурт пӗр хут ҫӳллӗрех тата 2600 тӑваткал метр пысӑкрах пулнӑ. Хальхи вӑхӑтпа килӗшсе тӑракан лифт вырнаҫтарнӑ. Уява килнӗ хӑнасем ку ҫуртра пуҫласа пурӑнма тытӑнакан ҫамрӑксене пӳлӗмсен уҫҫисене парса саламларӗҫ. Хӑйсен студент чухнехи самантсене ӑшшӑн аса илчӗҫ. Общежити иккӗмӗш кил пулнине ҫирӗплетрӗҫ. Малтан общежитинче пурӑннӑ кунтах, ремонт пока пулман чухне. Халь вот ремонт туса пӗтернӗ хыҫҫӑн эп кунтах пурӑнатӑп. Условисем, конечно, улшӑннӑ. Малтанхинче те лайӑх пулнӑ, халь тата лайӑхрах. Кунта веҫ пур, кухня пур, туалет, ванна, комната. Веҫ пур. Мӗн кирлӗ студента, веҫ пур. Хӑнасем тӗпрен ҫӗнетнӗ общежитине пӑхса ҫаврӑнчӗҫ, кунти майсемпе паллашрӗҫ. Хальхи нормӑпа килӗшӳллӗн пӳлӗмре пурӑнакан кашни ҫын валли 7 тӑваткал метр ҫурӑ лаптӑк уйӑрнӑ. Виҫҫӗмӗш общежитине уйрӑм проектпа реконструкциленӗ. Кашни блокра пӗр, икӗ е виҫӗ пурӑнмалли пӳлӗм. Пуринче те кухня, ваннӑпа туалет пур. Пӳлӗмсемпе коридорсенчи сӗтел-пукана та улӑштарса ҫӗнетнӗ. Кашни хутра япала ҫумалли, типӗтмелли, якатмалли вырӑн йӗркеленӗ. Кӗпе-йӗм ҫумалли виҫшер машин лартса панӑ. Ҫамрӑксен пушӑ вӑхӑтне усӑллӑ ирттермелли лаптӑксем те пур. Общежитин пӗрремӗш хутӗнче акт залӗ, коворинг-центр тата шахмат клубӗ. Виҫҫӗмӗшпе улттӑмӗш хутсенче спорт пӳлӗмӗсем тунӑ. Ҫавӑн пекех сусӑр студентсем пирки те шутланӑ, коридорсене сарлакалатнӑ. Эпӗ ҫак общежитире уже 2 уйӑх пурӑнатӑп. Кунта хамӑрӑн блокра кухня хамӑрӑн, ваннӑпе туалет хамӑрӑн. Леш общежитире унта веҫ общий. Кунта питӗ авантарах. Кунта тӗрӗспе каласан веҫ улшӑннӑ. Общежитие ремонт туса кӑларнӑ хыҫҫӑн питӗ хитреленчӗ вӑл. Пурӑнма сире хытӑ килӗшет. Квартира пек общежитие. Паянхи куна Чӑваш патшалӑх университетӗнче Раҫҫейри 71 регионтан тата чикӗ леш енчи 55 ҫӗршывран 20 пине яхӑн студент пӗлӳ илет. Пурӗ 9 общежити. Вӗсенче 3 пин ытла ҫамрӑк пурӑнать. Ҫӗнелсе капӑрланнӑ ҫурта пӑхса ҫаврӑннӑ хыҫҫӑн хӑнасем студентсемпе калаҫрӗҫ, вӗсен шухӑш-кӑмӑлӗпе кӑсӑкланчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Игорь Ульянов.